Na, peb tuaj txog lawv lub zos Xa Pa lawm na. No yog nyob ntawm huyện Sông Mã, lub zos Xa Pa na. Lawv ua teb qos ntoo tej no, lawv cog tauj, lawv cog cov txiv dab tsi ne, cov lawv hais tias tauv mèo los yog dab tsi no. Cov txiv no na, cov no lawv cog ntau heev na. Ntawm no lawv cog cov txiv no ntau ntau. Cov txiv no es seb puas tau siav. Ub, cov no zoo li yog cov tsis tau siav xwb. Zoo nkauj na cov no. No yog tus kwv tij lub ib lub tsev na, peb tuaj txog ntawm no lawm. No lawv cog qos ntoo, cog cov txiv no ntau kawg. Tim tej no no zoo nkauj heev no teb chaws no. Cas lawv cov nplej tim no twb xiav xiav lawm os. Kuv mus thaij cov nplej tim no rau peb saib na. No lawv cov nplej os, lawv txawm cog ib co tsis duaj li no na. Teb chaws toj siab mas zoo nkauj tiag na. Lawv cov nplej twb xiav xiav, twb xav tag li no lawm na. Lawv cov nplej no zoo nkauj heev na, tsis paub xyov yog nplej dab tsi a. Twb xav xav li no lawm. Ntau heev thiab na. No mus puag tom no los rau puag pem no. Txoj kev no mus tod tsis paub xyov mus qhov twg, mus seb pliag mus rau qhov twg lawm. Duab, tab tom thaij duab na. Ob tug mus ua rau tod lawm, ob tug no tab tom los thaij duab, tab tom thaij duab no tos na. Ob tug mus ua rau nrad lawm. Lawv mus ziav rau nrad lawm na. Mus ziav rau nrad no lawm. Ob tug no yog ib khub thiab na. Người đẹp chụp kiểu gì cũng đẹp. Hello nhá. Diễm Ly zoo nkauj heev na. Nws lub mặt tsis zoo li kuv lub, mặt tròn giống như bánh bao na. Lom zem heev na, ua tsis tau xav luag dhau ua. Kuv noj thiab seb na es. Noj thiab os. Hais tis no na. Cov es yus es os, nyob zoo koj lub npe hu li cas? Hello, nyob zoo nej sawv daws, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv yog Nkauj Lig Vaj os, kuv yog Diễm Ly os. Hnub no peb tuaj nrog Dib Yeej xa los yaj thaij Dib Yeej zaj nkauj muaj lub npe hais tias Hmoob Qeej no na. Los es koj yog tus nas ej nyob rau hauv zaj nkauj no puas yog? Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Los zoo nkauj heev na, tus hluas nkauj no. Mus xiab 1m60 na. Muaj 47 kis lus, zoo nkauj heev na, nws lub duav nqi nqi, leej twg xav phooj ywg nrog nws ces mus sau nws tus Facebook na. Kuv tus Facebook hu tias Diễm Ly no. Thiab kuv tshooj YouTube ces hu ua Diễm Ly Dancer no. Zoo nkauj thiab xeem cev tau zoo heev na, nyob zoo na. Luag ntxhi xwb. Tus nam no yog peb tus phaj ej Xub na. Xub Vwj nyob Dim Npias os. Hluas nraug Hmoob Vwj na. No peb tseem mus thaij nkauj rau pem no. Roj tag lawm na, es tseem kom tus tij Xub nqa tuaj yuav tuaj txog. Yuav thaij qhov no ntxiv yuav tsaus ntuj na. Chim no ces twb yuav tsaus ntuj lawm tiam sis thaij tsis tau tag li. Twb thaij ntawm lub hav thuv no na. Zoo nkauj zoo nkauj heev na. Peb mus thaij zaj nkauj hais tias Hmoob Leej Tub Hmoob Leej Ntxhais no tag lawm na. Chim no peb los mus tsev na. Zaj nkauj tias Hmoob Qeej no na, nqa qeej cuag dab tsi, kwv kaus cuag dab tsi. Tshav kub li kub. Ntawm lawv lub zos no na, peb mus thaij pw pem qaum zos. Chim no los mus tsev na.